Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa. Assalatu wassalamu ala nuril mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Qala aidan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Atau kama qala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma baqiya minan nubuwati illa ru'yatal mu'min. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Saya muliakan, saya hormati Bapak Kepala Desa Wele atau yang mewakili beliau, Imam Desa Wele, para imam kelurahan, imam desa, imam lingkungan yang hadir. Saya muliakan, saya hormati Imam Masjid Ittihad Malake ya, bersama rombongan. Saya muliakan, saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh wanita yang hadir pada kesempatan yang penuh mubarakah ini. Ia biasana ia kotang ngasoy na maulu taweng biasa ya ro cakarudu taweh ya apa ya kawita ibu-ibu ya ano aga sana cakarudu mana wita cakarudu kibu ya. Insyaallah Bapak Ibu dimuliakan Allah, dena malampe cara maku. Karena maulid ini tentu pada ipahaman ngi, maka dah tahu mat maulud tahu tahu. Tungka tahu maulud tahu. Cuma yang jadi masalah Bapak Ibu, ya koti maulud ki maulud dega ga hikmai lolonga pole cara mana ustaz berarti itu loka bawa miki istilana mengkalinga carama pabari solang. Ya. Aga yasa pabari solang, Bu. Biasa mo kimita pabari solang. Kopi ga kimita. Aga yasa pabari sola, Bu. Ya. Iya sengi pabari solang. Ia ko angka pabere ase itapang ase matum masu berarti masulangi pabere betul tidak ya. Jadi ko pak macarama ustaz pure macarama ustaz pada padamu angka pacarama degaga pacarama iya na tu yasa pacarama pabere solang ya. Jadi siap tahun ni ke masih kita timobi pacarama politiga rasa ke pacarama korma kasih yang kalinga ke pacarama polisi drap jenggo yang kalinga angka pacarama polipendra makasih yang kalinga angka pacarama polisi engka makasih yang kalinga yuk di mana pacarama ya sangi makasih ne ekia pure macarama ustaz de mato gagal iset nama segi iya makun raya matinulu matoi mak gosip berarti sinin na yaro pacarama matau tauki mobi pacarama pabari solamanan ya. Mudah-mudahan ustaz ya makokwe taniato pabari solang amin ya insyaallah ya. Bapak Ibu kita salawat dulu kepada Nabi sebab siat dijamina oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nigi masalawar ni Nabi tawi kasiseng
isalawaki pole ripong Allah Ta'ala na niya malika iwik ka-10. Nigi-nigi masalawa iwik ka-10, isalawaki pole ripong Allah Ta'ala na niya malika iwik ka-100. Jadi sekarang saya ingin mengajak kepada seluruh bapak dan ibu sama-sama masalawat ki jodoh lori Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Semuanya Bu, sallallahu ala Muhammad sallallahu. Alhamdulillah. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperingati hari kelahirannya, bukan hari kematiannya. Bu, ya Nabi diperingati hari kelahirannya, tidak diperingati hari kematiannya. Yeko hari kelahiran disebut maulud aso ancajingan. Yeko kematian disebut haul, hari kematian. Yero biasa ini ipapole hari kematian. Mati Andre Guruta umpamanya diperingati haulnya. Ya. Biasa kau mati ngeki diperingati takziah hari kematian. Ya Nabi tadi nangka diperingati hari kematian. Yang diperingati adalah hari kelahiran. Itulah yang disebut dengan maulid. Magi Nabi diperingati hari kelahirannya, tidak diperingati hari kematiannya. Maka dari seisan atau pandritata ya Ronabita lahir tidak pernah mati. Lahir tidak pernah mati. Bu, tanggal siaga najaji Nabita. Hah? 12 Rabiul Awal tahun gajah. Oke. Ya. Pertanyaan kedua, Bu. Ya, tanggal siaga na mati Nabita. Ah? Deisengi. Ya, deisengi. Ya, jadi secara kasat mata atau secara zahir Nabi itu meninggal tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah. Ya, tapala-ampala ya robo aja na iti telo bawa yang garang. Ena maulud iti telo mining garang. Ita tambah ni makoko tani telo pantai-pantai nga mega pantai-pantai tak gatung. Ya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, secara lahiran Nabi itu lahir pada tanggal berapa? Hah? 12 Rabiul Awal. Meninggalnya juga 12 Rabiul Awal. Akan tetapi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia kolokaki di tanah Madinah. Apa ya tu Nabi tak ke Madinah mati. Kuburannya Nabi ada di sekitaran Masjid Nabawi. Ya rokok burukna Nabi tak angkai rilalenna Masjid Nabawi yang biasa kita sebut dengan raudah, ya. Atau kojok kita umrah, lau kita haji, biasanya itu dia pergi ziarah di Masjid Nabawi yang disebut dengan raudah. Ya roya senge raudah Pak, antara mimbarakna Nabitta si bawa bolana Nabitta itu disebut raudah. Okotone rombon roi kok buruk Nabitta. Ya. Maka dari Nabi tak nigi to siaraika riwattu mateku
pada moi rina siaraiku waktu tuaku yana tu sabakna isunnakan ngitollau masyara ukukuk buruk na nabita bu kojok kaki masyara kokok buruk na nabita si salai ko tojok ka masyara ukukuk buruk na ninita ya kojok kaki masyara ko buruk na ninita ko buruk na moreta ko buruk na lakaita ye ko tamaki ko burue tamaki ko burue desa na to tama calori na ko burue tamaki lori lalenna ro agasan nai pekuburan agay baca isunnakan ngi mak bere sallam assalamu alayka ya ahlal kubur wa rahmatullahi wa barakatuh bu assalamu alayka ya ahlal kubur wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya naro dibaca ko tamaki calorina ko burue, tamaki ko burue ya. Ya dibaca. Tapi kalau ki celengi ko buruk na nabita de nang kanapa guruan itu fandrita ta maka da baca ya ro assalamu alayka ya ahlal kubur. Aga play baca. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habiballah. Magay na din na tumakada assalamu alayka ya ahlal kubur na sama iyaro nabita de memato ng kanamati. Rilalan na si di hadis man salla alayya nigi masalawa lori nabita napatukong ipong Allah Ta'ala hakikin na nabita untuk balay salawat na tuang kay masalawa rin nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebabnya yaro nabita di sisa-sisa nawad di makadaki wafat nabi yenatu mako kwe mega tau kurang ajar magi wakada kurang ajar nasabatiaro nasapa makada tanggala siaga namati nabita. Bahkan sekarang saya lihat viral di sosial media yemiro nasapa makada hari kematian nabi dan kana sapai hari kelahiran nabi. Padahal matau-tau yaruto pandritata yang dicari yang diperingati adalah hari kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Ya, tunggu dulu nak, matu pe cerita. Ya, angolo kokonya jolo Mana kaje mak barasanji toko ko tu jolo telo angolo koko naik ke. Angolo ke. Matu pe mau baca telo menghadap sini. Menghadap sini. Ya, menghadap sini. Ya. Ya lanjut Bu, lanjut ya. Ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujuan diutus Nabi rilebo na yelino dua mi tujuan na Nabi ta. Yang pertama tujuan Nabi diutus di muka bumi ini di dalam surah Al-Anbiya ayat 25. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Muhammad purade utusuk ko mancaji suro rilebok na yelino kecuali saya mengutus engkau untuk apa? Untuk menyebarkan satu kalimat yaitu la ilaha illa ana fa'budun. Degaga perhatikan tare jolo ilulu pusa fa na turun ke pusa. Ya. Muhammad ya. Dewu tusuk ko mancaji suro kecuali la ilaha illa ana fa'budu. Apalatukan ngilori umay maka dek gaga mapatu dek gaga mapamate dek gaga beredalle
dek gaga mabere atutungang, dek gaga mabere lasa, dek gaga mapapaja lasa, illallah sangadinna pung Allah Ta'ala. Jadi tujuannya Nabi ta yang pertama adalah menanamkan akidah. Nah Pak Guru ki Nabi ta mapasiwah. Itu yang pertama. Pasiwai pung Allah Ta'ala. Aja lalu mupat doi pung Allah Ta'ala. Ya. Pegaya sama Pak doi pung Allah Ta'ala. Yeko terang-terangan dena gaga pada riolo. Yoro riolo Abu Jahal aga na sumpah. Yeko mangasoy ase umpamanya. Gandum itu dipanaskan di tengah terik matahari. Ya songi di tengah na asoy. Pole matang asoy. Maka day Abu Jahal sumpay matang asoy. Nasaba alena mawiriki tayang. Alena turrak kuingi asewe gandum. Nasumpay matang asoy. Meloy minung madakay dega gawai mataw-taw nga tika turong ibo siye makadasi sumpay waye nasa baali ng mereki uway na ang kay fakim minung makukade nagagato sumpay matangaso bu ang kamo pagkataw makukasumpay matangaso di gaga. Ang kagato sumpay waye, di gaga. Betul tidak? Cuma sekarang masih banyak yang disebut dengan syirkul khafi. Napadoi pung Allah Ta'ala, tapi dena sadari alena mapadoi pung Allah Ta'ala. Ayan na may gamakukoy. Tiga contohna. Kung malasalasa ya na, malasalasa ya po na, pule ni Dr. Roe de Panapanja, tapalawi ko sanroy makadamagi je ni ya pokui pura ni mandre pak bura pole ni Dr. Roe na de Panapaja. Tapa makadai sanroy nasang ay kuwita-ita ya po tae nenena la salasay. Denang kamu cele-celengi ko buru na nenena. Elok ka ni kasi masyara ko buru. Nasolo uwayaro ko buru na pamakadang kanimanya nenemu celengi kaninya ya po mu celengi ko aja mo tila salasay wiwa. Itu. Mapak 2000 Allah Ta'ala nasa sinenenas la salasaingi. Ziarah kubur boleh, tapi ko yakini rokok buru emak bere lasa, masolang itapeta. Kasinna nenena waktu natuo si senna mati na lasay ngapona, ina yasa nene cilaka. Deto gaga kumay makorodi, degaga di? Degaga. Ya, oke. Agapi biasa mapak doa. Contoh. Iya kumapotoy tapang matay nasa aja mo apoto si patelu mate tu sedi mapadoy berfoto bertiga mati satu itu syirik. Pak biasa tong kamakro nasa kalau kumapoto si padoano aja mo apoto si patelu pak mati sidi halo maka daka detu nasid di mi mate namo talu na mate to namo ya rupa foto na mate to betul tidak ako nadapi aja lo na pasti mati jadi dia nawading ipat dua pung Allah Ta'ala hanya dengan persoalan seperti ini biasa to ya roh tapi kumain uledek gaga makoro biasa ya ko amati ngi majai pawalung itaw ya aga nasengate ke majai pawalung majai kaci di agak sena kain kafan kaci mato sena jadi kaci ya komajai pawalung biasa ya roh tapang kasih tu mate naseng aja mu patu aja mu pasi tola tu pun na boleh mate apa 2000 Allah Ta'ala dega hubungan na pitu si bawa tu mate dega aga ya lebih parah lagi ya ko matenga ngi magere manu ya wana denenge angka gakoy makoro mako manang maje mo mangaku ya ako amati ngi magere manu ko ya wana ad denenge makane nasa patula na nasa bari angka balina tomate manang kamanu balina tomate
Apa dua mana ngiro? Kalau magere mano ki melo yandre tidak ada masalah. Tapi ko angkaniana maka da igere manue patolana to mate mapadoi pong Allah Taala. Inna Allah la yusyriku bihi syai'a. Inna Allah la yaghfiru ay yusyraka bihi syai'a. Pong Allah Taala dina dampung ingi dosa bangsa na yoro. Ini bahaya. Surah Al-Anbiya ayat 25 tujuan Nabi tai pancaji ya miro. Ayat lalu mupadoi pong Allah Taala. La ilaha illallah. Dek gaga mapatua, dek gaga mapamate, dek gaga maberedalle rilain nai pong Allah Taala. Perbaiki keyakinan. Itu yang pertama. Agapi biasa mapat dua. Biasa ya komangotoi mamotoroi. Tapal lepui coki. Aga sana kome coki mato. Hah? Meong ya. Aku kampoku meong kokoy aga sana. Anakku misalnya sange coki. Hah? Ayah secoki. Oh meong, macam mana meong ya? Ya oke, meong. Ya rupa biasa angkat tu tahu ya komangotoi. Ya rega mamotoroi. Tapal lepo meong. Mate ya romionge tapa materu lepa na doko ya romionge napa sapa ko nasa pakya pute kalaman na waju lalen na waju pute na lagga ya na pake dokorang ya romionge magai makarre nasan makarama nasan tapi ya ko mangotoy mamotoroi taw na lepo na buculari mapadoto ye wah makarama imionge na taw Angka ga koro mapakoro. Ay dega ga kumay. Ya, kumiju panda mega. Ya. Ini jamaah dimuliakan Allah. Wah. Salah satu itu apa doang ia komion na lapul lepa dokoi na lemu ma dicedeceng ia koto na lapul na bucul dari maka magi mulari na sa tanal lari ki dapat diri ki matu tahu ya ko yoro de tol mari gaga lari ko lo kantor polisi tapi ko batuan na tahu mulapo na tidak ada tanggung jawab maka itu salah satu akidah yang rusak magai nasengi makaram miongi nah itu. Bapak Ibu dimuliakan Allah ya rorilalenna agamai angka yasang ad-doa angka to yasang at-tafaul ya roidi nene tariolo pak dena pak dua tapi tafaul asana ye para lutai bedakan ini pak apa angka to tahu na semanang ya pak dua ngasana de akhirnya ya makoke muncul anak-anak muda baru mak guru agama salamana tawe magai na semana mapa dua de contoh Dewi Sengi Akomai ya daerah ta ya ro di kampungku iya di Bone ya karena saya lahir di Bone pak ya ro komelo imata na tawe angka so na pitte maka da ya koso makoye makasingi asomakwe majai angka tu makara asomakwe si Andre nagai asomakwe ujui ini pak sebenarnya tergantung cara kita memaknai wadi mapa dua wadi tode sisong papuli pak ya ko angkatan ratandra aso nataro tomatuat tariolo angka mapa dua angka tode contoh biasa matoto yang kalinga aga contoh na maka itu matuata aja mutudangi na ang kalungunge na kanna kolektang ya aja mutudangi ang kalungunge na kanna kolektang ini sebenarnya tania letakkan naki tapi koti mutudangi ang kalungunge nomor rosid di mapeca ang kalungunge nomor dua wadi mabat tu kau-kauna nomor telu majabaun na ya roburimu mutitudanya ang kalungungay pakai si matulewu pahani dah dena paduang cuma carana to matuai mak bicara makam pareng alusu ya ya makoko yang nanai pak na semana mapa dua bangsani aro padahal
Di dalam agama Islam, Nabi itu biasa mengamalkan doa dengan bentuk tafaul. Contoh, Nabi ta angka sahabatna namanya Abu Bakar. Ya roh Abu Bakar As-Siddiq kadang-kadang akan napedi ulu. Ya koma pedi ulu na Abu Bakar nasapa igamet na Nabi ta namo silampami. Nasapa igamet na Nabi ta namo silampami. Nataroy ukulalan na songko na saruban na sorban na. Panguluta Abu Bakar napake yero songko na ang kagemak na nabita, siko ang kanapasang yero gemak na nabita, welua na nabita, paja mapedi ulun na panguluta Abu Bakar As-Siddiq. Yero yasa tafaul, tanya parelo doang, tanya paduang. Na ekia saisan na to pandritata nasengi tabarruk. Itu namanya tabarruk, malabaraka. Ya to na to di makokwe malariada iya ro biasa ro ananay ko singkang kumilo imasulo macarama malaway nati bulanan de gurutta nasuru yapi-yapi ng malabaraka dena padua pangkato tahu na semana mapadua. Nabi banyak tafaul. Contoh di dalam kitab Sirrul Asrar kita na Andre Gurutta Syekh Jalaluddin Rumi. Ya, Syekh Jalaluddin Rumi. Kemudian ya kita dinukil oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Judulnya ya kita Sirrul Asrar. Ya ko bahasa ugina rahasiana rahasia. Lalenna ya kita ang kasi di hadis koro. Narampe nabita makire nabita. Ya ko ang katau umur di bawah 40 tahun. Halo. Bu. Yeko angka tahu umurna di bawah 40 tahun. Yeko tudangi tapasan resen nasapa. Ia tu tahu maponco umuru. Nah itu. Teka hadisnya no? Ya tafaul. Ya. Ya. Jadi aku angkat tahu ia na tudang tapasan resen nasapa maponco umur ya tu umurnya di bawah 40 tahun. Ye ko lebih ni 40 tahu boleh silakan sandar. Ya. Maka dah mapa dua gero tidak ini ada hadisnya. Ternyata dikaji itu Pak dikaji. Ternyata angka ibaratna yero narampi Quran reguruta Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka dia reguruta iko angka aju purai tanang depa na malade tuona yaro aju kajunge tanak tanange natuli sungku ni kiri kana ti sungku dena metta tuo ya tu tanak tanange dena makasituona ya ko pura ke mata na kalapasawi pura ke mata na ngaga senai mata na cengke depa na maga tili sungko ni kiri kana tumero lewu yaro tanat tanange iya tu tanat tanange de na malampe umuruna. Betul tidak Pak? Maga de na makasing akan rena urena. Jadi aku angkat tahu depa na dapi 40 tahun umuruna. Iya na tu da tapasapa sanreseng, iya na tu da sapa sanreseng. Ai de na malampe umuruna itu tahu itu. Ya, dia nama lampu muruk nama tu ya tu ya. Ya, maga dia nama kasing urena. Ini itu namanya tafaul. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Bu. Lanjut. Napi sih dibahas ya. Napi apa sewari pun Allah Ta'ala. Tugas Nabi yang kedua nih Bu. Kedua. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Muhammad, saya tidak mengutus engkau kecuali hanya menjadi rahmat bagi seluruh alam. Jadi Nabi tepak pamasih. Ya Nabi tepak pamasih. Bu. Wah, oke. Naturungi mana pamasih? Bu. Nah, ini naturungi pamasih, ya naturungi puse. Makanya tiu gorei ki matin ramangi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, saya tidak mengutus engkau kecuali menjadi pamasir yang mana nak alangi, yaitu Nabi ta pamasir. Contoh Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi ta ampi kedona Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam de nangka napatasik ke atin natawih. Halo de nangka nakatai patasik ke atin natawih. Namoni ya rotawih salah-salah dia dapat tasik ke atinna. Angka Arab Badui pak majenne salah-salah jenne na nabi say jarinna napa nabi say ajena napa nabi say tapana napa nabi say daculinna si sele-selerengi. Ia nabi ta dena langsung makada fulan salah-salangi jennemu de ya ro nabi ta dena patasik ke yatinna tauwe. Bu Nabi ta dena poji patasik ke atina tahu. Jadi Nabi ta naita ye Arab Badui majenne salah-salah jennena. Ye Nabi ta nopi pangulut ta Ali Ali adape ko mayolo. Madape pangulut ta Ali na padangi Ali Ali ajenne koyolo kotue cedena aga sanay yaro na Arab Badui. Majenne pangulut ta Ali corona fadecing jenne na yaro na Arab Badui tinatangani ro pangulut ta Ali majenne. Nabi say jarinna, nabi say timunna, nabi say ingatna, na sapu-sapu janggo na. Ya kodega janggo ta jalan tasapuing. Ya. Napa nabi say tapana jarinna letu sikuna ya. Nabi say mana ya ro? Madeceng. Maka din na Arab Badui. Wah. Salah-salangi ro na jenne ku kapan ro? Apa dena pakro na pegaw Ali? Maka dia ro Arab Badui madap pelori Nabi ta ya Rasulullah pura ka den rema jenne dena pada modele na jenne ku si bawa jenne na Ali kira-kira maga jenne ku suruh Allah Ta'ala. Maka dia Nabi ta ajenne ku pada carana Ali ma jenne ite gere na ma jenne ni kasiro na Arab Badui ro na cueri pada batena Ali dena tersinggung carana Nabi tapaguri ro Arab Badui ma jenne pak. Padahal manasa salah jenne na. Dena kada salah jenne musalai. De. Jadi salah satu itu ampena Nabi ta la yaksutul qalbi de na poji mapatasik ke ati. Ya. Jadi kalau ki contoh Nabi ta de tu na wadding itagur tawe ko tangana tawe de wadding tasik ka atin na tawe tasik ka atin na tawe namuni sarangi isa parangi cara na de na ipakasiri si tawe itu ampena na bitta yena tu ko morowali baru-baru tu mega tatale ko hape matanangi mapasampaja na tapangka na nagajangi we manang ka nagajangi mange matanga mapasampaja pa. Magai latar belakangnya ada. Ternyata kasih iro loke gajang iro imange malewalada ni di patasik ke atinna. Sembarati padangi. Ia ko lewu ko masige nasang mujam-majamang ia ko masige aja mutin lewu ko masige. Sabara kasih medek.
Elaw si masigi iyaro sandalana den atung ka menrei ko lantai na masigi saliwang nasa mana ka sandala mo penre ko tu cauni ro kapati amparang ti bangkulo masigi matangangi mapasampaja pa iman nale bangkuna nagaja pa inga masampaja inarwa selena maka daniga salah itu magajange salah to ye nae magai na poje te patasik ke iatin na tawe jadi set di ampe kedo na paguruan nabita aja lalu mo poje patasik ke iatin na tawe itu konsep Pak. Halo namoni salah iya nanai makokoe kuninya mon kurang ajarana na sabak magai na poji patasik ke atin na tawe ko nasang isala tawe wah salah cede na patasik ke atin na tawe salah cede na patasik ke atin na tawe ya na tania anana bawang na mo pamarentay makokoy megatoni denis sangip pakalabi rayana iya na to na mega makokoy kajadian makasolang dituno ni kantor DPR kuju pandang maka sola-sola na nanay magay nasaba yaro pemerintah megatoni denay sehargai masyarakat maka di masyarakat makurap penghasilan aja mau tulip pendrai pajak majoge ko kantor DPR terpas sana tunui kantor itu terjadi kerusakan di mana-mana magai dena ya pun na yaro sipak na nabita aja lalu mupoji patasik ke iatin na tawe itu namanya akhlak aja nana to ma bicara to lain ma bicara li sebola ni bawang biasa ya ro antara suami dengan istri denai sengisi hargai bo iya wenggarang ada naugi Pak wenggarang angkayaro oko di kampungku toko adat tania toko adat pada makukui maka dia toko adat lumi bawi pakalebih deh ya Pak nene tariolo ya kona suroi anakna na lo mo bira ka siti ya ko joke ro anakna de panajoka anakna no biolo na aja mo gorawana endre ko di bulana abire selle ko yolo napa tuda ko na napa mo padam makada enobiki ambokku heti ya apa to nanay makoko de nagagama ko ya ko isuro makada lo mo bira ka siti de pana tu ipo lari ni napela tu ya wana denenge gorani oh siti nobi ko indoku kurang ajar tidak ada sopan santun dalam keluarga Pak ya ini ada naugi Pak salah satu keberkahan boleh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu malariada sitonganna ampena Nabi yaro nabita panguluta Khadijah yaro Khadijah bini pamulanna nabita malada napakalagbi nabita pa riwatun na puray po bini Khadijah egana liso bulana Khadijah pa tausogi yaro nabita de nang kanay iwireng kaca pole ribenina yaro kacay ninungi manato tawe de nang ka papakalagbi na Khadijah itu Nabi disediakan gelas khusus oleh istrinya dia gagawat diminungi kecuali Nabi tak khusus utaneke bu angka madamwa gelas khusus na lakai tak goramana na kada de gaga bu iya ro pangulutta Khadijah denang kanapinong ilakain na dengan gelas biasa dapat sediang sediro kaca Pak ya biasa ro katu kaca malupo-lupo ya itu gelas Pak hanya untuk Nabi untuk apa untuk memuliakan Nabi papa kalabina benena Nabi talor Nabi tak
Itu kalau ada tamu Pak, harus itu diangkatkan gelas khusus untuk suami diminum, gelas-gelas yang lain untuk tamu. Itu dibedakan. Itu salah satu adat istiadat. Ya apa ini mako ko digaga makoro digaga Pak. Nah, ini penghargaan akhlak dari Nabi. Ya komelo kilolonga baraka. Nah itu. Bu. Ya bapak-bapak pale, bapak-bapak pamatin rumah bapak-bapak. Ya tuh Pak. Ya komelo kima baraka waramparata. Poliata. Angka tu Bapak guruna Nabi ta makada yadainil mar'ah barakah. Yaro limana makun reye baraka. Kira-kira Pak ya ko pura ki majama pole aga sana matari magaji ki. Iba kata ni gayolo beneta atau tidak? Bu. Ya ko angka poliana lakai tanah pakatan niki gamana yolo. Nabakatan ni mana muki? Baraka ya tuh. Jadi ya tuh koloki ma baraka rumah tangga ta, ya ko angka gaji ta tapakatan ni yolo beneta. Napa ini akan makada hada baraka ye. Ya rumah kun raye desa nalai napali su pemang makada pura ni wakatan ni baraka na. Ala pema Pak. Paya konakatan ningi urane na emakun rena balanca mana ngimatu. Tujuannya itu mengambil berkah. Ya. Nabi tamakada ye komelo ki baraka poliata pa. Ye kopura ki terima gaji, purai timba berre, purai paberre asewe, mancaji doi pakatan yolo beneta baraka. Desa gaga itaro ko kantonge ipakatan ni manang baraka. Ye kopura ni nakatan ning ello pemang baraka na memang mimelo yala. Itu sunnah. Maka da ustaz, feke ye carana ne ko nakatan ningi dena na leppe. Ini masalah. Itu yalai baraka na pakatan ni ro makun reye. Ya, ya kopura ni nakatening ibadan ni makada aga melo ibalanca makna alen ni cede aja ya limana ngi apa kata makun la ilaha illallah ya ko angka poliana lakaina na desa dia nakatening na lamanang tapa magati lo matawapa ko pasae apa ya tu makun rai Pak. Iem itu namanya apa penat dinang ngomel. Ya, ngemil napoji tu lima macam ni manre artuda manre ni telo. Itu namanya ngemil. Ngamol napoji mak balanca. Woi macam ni nalo ke mana apa badue. Ya tu lalu natasi minggu ya kuang kemakun rede nalo ke mata wapa ko basai menre tensi darana. Ya. Kemudian agapi ngomel. Ia makun reye, ia apa namanya apa penadina ko timanan nai. Ite gare macerama ustaz yolo na gosot toy mak gosip monri. Makoni yolo. Ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napaguru ki ampikedo di dalam rumah tangga. Ya ko angka poliat tanasa Nabi tatapat katening yolo beneta untuk lolong ngi baraka na yadainil mar'a barakah. Dua itu lima nama kunri angka barakah. Desana yareng ipakatan ni bawa maka da kupura ni wakatan ni mo karawa manah alay me pemang. Itu namanya berkah. Ya. Terakhir. Apa mega ni wita si selle ni utuna tatong pura si kiri kanan kiri. Yana na wita capuni telo inandre mana na dia pernah latu cara mana. Terakhir. Oi.
Ya, mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya acara ta ina paparaka ipong Allah taala nalitay pamasi narilolong baraka na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Allahumma inna na'udzubika min kulli bala'in wal waba. Allahumma rzuqna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa. Assalatu wassalamu ala nuril mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Qala aidan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Atau kama qala Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma baqiya minan nubuwati illa ru'yatal mu'min. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Saya muliakan, saya hormati Bapak Kepala Desa Wele atau yang mewakili beliau, Imam Desa Wele, para imam kelurahan, imam desa, imam lingkungan yang hadir. Saya muliakan, saya hormati Imam Masjid Ittihad Malake ya, bersama rombongan. Saya muliakan, saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh wanita yang hadir pada kesempatan yang penuh mubarakah ini. Ia biasana ia kotang ngasoy na maulu tawe biasa ya ro cakarudu tawe ya apa ya kawita ibu-ibu biya ano aga sana cakarudu mana wita cakarudu kibu ya. Insyaallah Bapak Ibu dimuliakan Allah, dena malampe caramaku. Karena maulid ini tentu pada ipahaman ngi, maka dah tahu mat ma maulud tahu tungke tahu ma maulud tahu. Cuma yang jadi masalah Bapak Ibu, ya koti ma maulud ki ma maulud dega ga hikmai lolonga pole cara mana ustaz berarti itu loka bawa miki istilana mengkalinga carama pabari solang. Ya. Aga yasa pabari solang, Bu. Biasa mo kimita pabari solang. Kopi ga kimita. Ha? Aga yasa pabari sola, Bu. Ya. Ha? Iya sengi pabari solang. Ia ko angka pabere ase itapang ase matum masu berarti masulangi pabere betul tidak ya. Jadi ia ko pak macarama ustaz purai macarama ustaz pada padamu angka pacarama degaga pacarama ia natu yasa pacarama pabari solang ya. Jadi siap tahun ni ke masih kita timobi pacarama politiga nasa ke pacarama korma kasi yang kalinga ke pacarama polisi drap jenggo yang kalinga
ang kapacarama puli pendra makasih yang kalinga, ang kapacaraba puli sengka makasih yang kalinga, yuk bimana pacarama ya sengi makasing, ne ekia pure macarama ustas de mato gagal isat na masagi iya makun raya matinulu mato ima gosip, barati sinin na yaro pacarama matau tauki mobi pacarama pabari solamanang. Ya, mudah-mudahan ustase ya makokwe taniato pabari solang, amin. Ya, insyaallah. Ya, Bapak Ibu, kita salawat dulu kepada Nabi. Sabak siat dijamina pole ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi masalawar ni Nabi wikasiseng isalawaki pole ripong Allah Ta'ala nan niya malika wikasappulo. Nigi masalawak wikasappulo isalawaki pole ripong Allah Ta'ala nan niya malika wikaseratu. Jadi sekarang saya ingin mengajak kepada seluruh bapak dan ibu sama-sama masalawat ki jodoh lori Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Semuanya Bu, sallallahu ala Muhammad sallallahu. Alhamdulillah. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperingati hari kelahirannya, bukan hari kematiannya. Bu, ya Nabi diperingati hari kelahirannya, tidak diperingati hari kematiannya. Yeko hari kelahiran disebut maulud aso ancajingan. Yeko kematian disebut haul, hari kematian. Yero biasa ini ipapole hari kematian. Mati andre guru umpamanya diperingati haulnya. Ya. Biasa kau mati ngeki diperingati takziah hari kematian. Ya Nabi denang ka diperingati hari kematian. Yang diperingati adalah hari kelahiran. Itulah yang disebut dengan maulid. Magi Nabi diperingati hari kelahirannya, tidak diperingati hari kematiannya. Maka dari seisan natu pandritata ya Nabi lahir tidak pernah mati. Lahir tidak pernah mati. Bu, tanggal siaga najaji Nabi ta. 12 Rabiul Awal tahun gajah. Oke. Ya. Pertanyaan kedua, Bu. Ya. Tanggal siaga na mati Nabi ta. Desengi. Ya, desengi. Ya, jadi secara kasat mata atau secara zahir Nabi itu meninggal tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah. Ya, tapala-ampala ya robo aja na iti telo bawa yang garang. Enam mau lute ti telo mining garang. Ita tambah ni mako ke tani telo pantai-pantai nga mega pantai-pantai tak gatung. Ya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, secara lahiran Nabi itu lahir pada tanggal berapa? 12 Rabiul Awal. Meninggalnya juga 12 Rabiul Awal. Akan tetapi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia kolokaki di tanah Madinah. Apa ya tu Nabi tak ke Madinah mati. Kuburannya Nabi ada di sekitaran Masjid Nabawi.
Ya rokok buruk na nabita angkai rilalenna Masjid Nabawi yang biasa kita sebut dengan raudah, ya. Atau kojok kita we umrah, lau kita we haji, biasanya itu dia pergi ziarah di Masjid Nabawi yang disebut dengan raudah. Ya ro ya senge raudah pak, antara mimbarakna nabita si bawa bolana nabita itu disebut raudah. Okotone rombon ro iko buruk nabita. Ya, maka dari nabita nigi to siaraika riwattu mateku pada moi rina siaraiku waktu tuaku. Yana tu sabakna isunnakan itu lau masyara okoko buruk na nabita. Bu, kojok kaki masyara koko buruk na nabita, si salai ko tojok ka masyara okoko buruk na ninita. Ya, ya kojok kaki masyara ko buruk na ninita, ko buruk na moreta, ko buruk na lakaita. Ya ko tamaki koko buruk tamaki koko buruk desa na to tama calori na ko buruk tamaki lori lalenna ro agasan nai pekuburan agai baca isunnakan mak beresalem. Assalamu alayka ya ahlal kubur wa rahmatullahi wa barakatuh. Bu, assalamu alayka ya ahlal kubur wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya naro dibaca ko tamaki calorina ko burue, tamaki ko burue, ya. Ya dibaca. Tapi kalau ki celengi ko buruk na nabita, de nang kanapa guruang itu fandritata maka da baca ya ro assalamu alayka ya ahlal kubur. Aga play baca. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habiballah. Magai na de na tumakada assalamu alayka ya ahlal kubur na sabayaro nabita de memato ng kanamati. Rilalan na si di hadis man salla alayya nigi masalawa lori nabita napatukong ipong Allah Ta'ala hakikin na nabita untuk balay salawat na to angkay masalawa rin nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebabnya ya ro nabita di sisa-sisa nawad di makadaki wafat nabi. Yenatu mako kwe mega tau kurang ajar. Magi wakada kurang ajar na sabatiaro na sapa makada tanggalak siaga na mati nabita. Bahkan sekarang saya lihat viral di sosial media, ya miro na sapa makada hari kematian Nabi, dan kana sapai hari kelahiran Nabi. Padahal matau ya rutu pandritata yang dicari, yang diperingati adalah hari kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Ya, tunggu dulu nak, matu pima cerita. Ya, angolo kokonya jolo mana kaje mak barasanji toko ko tu yolo itelo angolo koko naik ke angolo ke matu pi mau baca telo menghadap sini menghadap sini ya menghadap sini ya lanjut bu lanjut ya. Ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujuan diutus Nabi rilebuk na yelino dua mi tujuan na Nabi ta. Yang pertama tujuan Nabi diutus di muka bumi ini di dalam surah Al-Anbiya ayat 25. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Muhammad purade utusuk ko mancaji suro rilebuk na yelino kecuali saya mengutus engkau untuk apa? Untuk menyebarkan satu kalimat yaitu la ilaha
La ilaha illa ana fa'budun. Degaga perhatikan. Tare jolo ilulu pusa fa na turun ke pusa. Ya. Muhammad. Ya. Dewu tusuk ko mancaji suro kecuali la ilaha illa ana fa'budun. Apalatukan ngilori umay. Maka dek gaga mapatu, dek gaga mapamate, dek gaga mabere dalle, dek gaga mabere atutungan, dek gaga mabere lasa, dek gaga mapapaja lasa, illallah sangadinna pung Allah Ta'ala. Jadi tujuannya Nabi ta yang pertama adalah menanamkan akidah. Nah Pak Guru ki Nabi ta mapasiwah. Itu yang pertama. Pasiwai pung Allah Ta'ala. Aja lalu mupadoi pung Allah Ta'ala. Ya. Pegaya sama Pak Dua pung Allah Ta'ala. Yeko terang-terangan dena gaga pada riolo. Yoro riolo Abu Jahal aga na sumpah. Yeko mangasoy ase umpamanya. Gandum itu dipanaskan di tengah terik matahari. Ia sengi di tengah na asoy. Pole matang asoy. Maka day Abu Jahal. Sumpay matang asoy. Nasaba alena mawiriki tayang. Alena turrak kuingi asewe gandum. Nasumpay matang asoy. Meloy minung madakay dega gawai matau-tau ngetika turung ibu siye maka nasi sompay waye nasa baale na mereki uway na ang kay fakin minung makoke de nagagato sompay matangaso bu angka mo pagkataw makoke sompay matangaso Di gaga. Angka gato sumpay uwaye. Di gaga. Betul tidak? Cuma sekarang masih banyak yang disebut dengan syirkul khafi. Napadoi pun Allah Ta'ala. Tapi dena sadari alena mapadoi pun Allah Ta'ala. Iya na miga makukoy. Tiga contohna. Ko malasalasa ya anak-anak. Malasalasa ya pona. Pule ni Dr. Roe de panapaja. Tapalawi ko sanroy makadamagi je ni ya pokue pura ni mandre pak bura pole ni Dr. na de panapaja. Tapa makadai sanroy nasang ay kumita-ita ya pota nenena la salasay. Denang kamu cele-celengi ko buru na nenena. Elok ka ni kasi masyara ko buru. Nasolo wayaro ko buru napa makadang kanimanya nenemu celengi kaninya ya po mu celengi ko aja mo tilla salasay wiwa. Itu. Mapak 2000 Allah Ta'ala nasa sinenena la salasaingi. Ziarah kubur boleh, tapi ko yakini roko buru mak bere lasa masolang itapeta. Kasinna nenena waktu natua si senna mati na lasai ngapona ina yasa nene cilaka. Deto gaga ko memang korodi degaga di? Degaga. Ya, oke. Agapi biasa mapak doa. Contoh. Iya ko mapotoy tapang mate inasa aja mo apoto si patelu mate tu sedi mapadoy berfoto bertiga mati satu itu syirik. Pak biasa tong kamakorona sekolah ko mapoto si padoano aja mo apoto si patelu pak mati sidi. Halo. Maka daka detu nasid di mi mate namo talu na mate to namo ya rupa foto na mate to. Betul tidak? Ako nadapi aja lo na pasti mati. Jadi dia nawading ipat dua pung Allah Ta'ala hanya dengan persoalan-persoalan seperti ini. Biasa to ya roh tapi kumain uledek gaga makoro. Biasa ya ku amati ngi. Majai pawalung itaw ya aga nasengate ke majai pawalung. Majai kaci di agak sena kain kafan kaci mato sena jadi kaci ya ko majai pawalung biasa ya roh
tapang kasi tu mate naseng aja mo patu-patu aja mo pa si tola-tola tu pun na boleh mate apa dua ribu Allah Ta'ala de gaga hubungan na pitu si bawa tu mate de gaga ya lebih parah lagi ye ko mate ngangi magere manu ya wana denenge angka gakoy makoro mako manang maje mo siya mangaku ya ako amati ngangi magere manu ko ya wana at denenge makane nasa patula na nasa bari angka balin na tomate manang kamanu balin na tomate apa dua manang yero kalau magere manu ki melo yandre tidak ada masalah tapi ko angka niana maka da igere manue patolana tomate mapadoi po Allah Ta'ala inna Allah la yusyriku bihi syai'a inna Allah la yaghfiru ay yusyraka bihi syai'a po Allah Ta'ala dina dampung ingi dosa bangsa na yoro ini bahaya. Surah Al-Anbiya ayat 25 tujuan na nabi tay pancaji yamiro ayat lalu mupadoi po Allah Ta'ala la ilaha illallah dek gaga mapatua dek gaga mapamate dek gaga maberedalle rilain nai po Allah Ta'ala perbaiki keyakinan itu yang pertama. Agapi biasa mapadua biasa ya komangotoi mamotoroi tapal lepui coki aga sana kome coki mato meong ya. Ako kampoku meong kokoy aga sana. Anakku miso sang coki. Ayah sa coki. Oh meong, macam mana mah meong ya? Ya, oke, meong. Ya rupa biasa angka tu tahu ya ko mangotoy. Yare ga mamotoroi tapal lepo meong. Mate ya romionge tapa materu lepa na doko ya romionge napa sapa ko nasa pakia pute kalaman na waju lalen na waju pute na lagga ya na pake dokorang ya romionge magay makarre nasang makarama nasang tapi ya ko mangotoy mamotoroi taw na lapo na buculari mapado to ye wah makarama imionge na taw angka ga koro mapakoro ay dega ga kumay ya kumijupan da mega ya ini jamaah dimuliakan Allah wah salah satu itu apa doang ia komion na lapul lepa dokoi na lemmu ma dicedeceng ia koto na lapul na bucul dari maka magi mulari nasa tanah lari ki dapat diri ki matu tahu ya ko yoro de tol mari gaga lari ko lo kantor polisi tapi ko batuan na tahu mulappo na tidak ada tanggung jawab maka itu salah satu akidah yang rusak magai nasengi makarama miongi nah itu. Bapak Ibu dimuliakan Allah ya rorilalenna agamai angka yasang ad-doa angka to yasang at-tafaul ya roidi nene tariolo pa dena pak dua tapi tafaul asana ye para lutai bedakan ini pak apa angka to tahu na semanang ya pak dua ngasana de akhirnya ya makoke muncul anak-anak muda baru mak guru agama salamana tawe magai na semana mapa dua de contoh Dewi Sengi Akomai ya daerah ta ya ro di kampungku iya di Bone ya karena saya lahir di Bone pak ya ro komelo imata na tawe angka so aso na pitte maka daya ko somakoye maka singi asomakoye majai angka tu maka da o somakoye si Andre Nagai o somakoye ujui ini pak sebenarnya tergantung cara kita memaknai wadi mapa dua wadi tode sisong pampuli pak ya ko angka tandra aso nataro tomatuat tariolo angka mapa dua angka tode contoh biasa matoto yang kalinga aga contoh na makanya tomatuata aja mutudangi na angka lungunge na kanna koletang ya aja mutudangi angka lungunge na kanna koletang ini sebenarnya tania letakkan naki
Tapi ko timutudangi ang kalungunge, nomor rosid di mapeca ang kalungunge. Nomor 2 wadi mabat tu kau-kauna. Nomor 3 mayabaun na yaroburimu. Mutitudangi ang kalungunge, ipake si matulewu. Pahami ka? Dena paduang. Cuma carana to matuay mabicara, makamparang alusu. Ya? Iya makoko yang nanay pa. Nasa mana mapadua bangsa ni ano? Padahal di dalam agama Islam, Nabi itu biasa mengamalkan doa dengan bentuk tafaul. Contoh, Nabi ta angka sahabatna namanya Abu Bakar. Ya roh Abu Bakar As-Siddiq kadang-kadang akan napedi ulu. Ye koma pedi ulu na Abu Bakar nasapa igemet na Nabi ta namo silampami. Nasapa igemet na Nabi ta namo silampami. Nataroy ukulalan na songko na saruban na sorban na. Panguluta Abu Bakar napake yero songko na ang kagemet na nabita, siko ang kanapasang yero gemet na nabita, welua na nabita, paja mapedi ulun na Pangulut Abu Bakar As-Siddiq. Yero yasa tafaul, tanya parelo doang, tanya paduang. Na ekia saisan na to panritata nasengi tabarruk. Itu namanya tabarruk, malabaraka. Ito na to hindi makukwe, malariada iya ro biasa ro ananay ko singkang, kumilo imasulo macarama malaway. Nati bulanan de guruta, nasuro yapi-yapi ng malabaraka. Di na pa dua. Pang kato tahu, nasa mana mapadua. Nabi banyak tafaul, contoh. Di dalam kitab Sirrul Asrar, kita na Andre Guruta Syekh Jalaluddin Rumi. Ya, Syekh Jalaluddin Rumi. Kemudian ya kita dinukil oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Judulnya ya kita Sirrul Asrar. Ya ko bahasa ugina rahasia. Lalemna ya kita ang kasih di hadis koro. Narampe nabita makanya nabita. Ya ko ang katau umur di bawah 40 tahun. Halo. Bu. Yeko angka tahu umurna di bawah 40 tahun. Yeko tudangi tapasan resen nasapa. Ia tu tahu maponco umuru. Nah itu. Teka hadisnya nero. Ya tafaul. Ya. Ya. Jadi aku angkat tahu ia na tudang tapasan resen nasapa maupun umur ya tu umurnya di bawah 40 tahun. Ia ko lebih ni 40 tahun boleh silakan sandar. Ya. Maka dah mapa dua gero tidak, ini ada hadisnya. Ternyata dikaji itu Pak dikaji. Ternyata angka ibaratna yero narampi Quran reguruta Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka dia reguruta iko angka aju purai tanang depa na malade tuona yaro aju kajunge tanat tanange natuli sungku ni kiri kana ti sungku dena metta tua yatu tanat tanange dena makasi tuona ya ko pura ke mata na kalapasawi pura ke mata na ngaga senai mata na cengke edepa na maga tilisung ko ni kiri kana tumelo lewu yaro tanat tanange iya tu tanat tanange de na malampe umuruna. Betul tidak Pak? Maga de na makasing akan rena urena. Jadi aku angkat tahu depa na dapi 40 tahun umuruna. Iya na tu da tapasapa sanreseng, iya na tu da sapa sanreseng. Ai de na malampe umuruna itu tahu itu. Ya, dia nama lampu muruk nama tu ya tu ya. Ya, maga dia nama kasing urena. Ini itu namanya tafaul. Bapak Ibu dimuliakan Allah.
Bu. Bu. Lanjut. Napi sih dibahas ya. Napi apa sewari pun Allah Ta'ala. Tugas Nabi yang kedua nih ya. Bu. Kedua. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, saya tidak mengutus engkau kecuali hanya menjadi rahmat bagi seluruh alam. Jadi Nabi tepak pamasih. Ya Nabi tepak pamasih. Bu. Bu. Wah, oke. Naturungi mana pamasih? Bu. Nah, ini naturungi pamasih ya naturungi puse. Makanya tiu gorei ki matin ramangi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, saya tidak mengutus engkau kecuali menjadi pamasir yang mana nak alangi, yaitu Nabi ta pamasir. Contoh Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi ta ampi kedona Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de nangka napatasik ke atin natawih. Halo. Halo. De nangka nakatai patasik ke atin natawih. Namoni ro tawe salah-salang. Dia dapat tasik ke atinna. Angka-angka Arab Badui pak. Majenne salah-salah jenne na. Nabi say jarinna napa nabi say ajena napa nabi say tapana napa nabi say daculina. Si sele-selereng ni. Ia Nabi ta dena langsung makada fulan salah-salangi jennemu. De. Ya ro Nabi ta dena patasik ke yatinna tawe. Bu. Nabi ta dena poji patasik ke atin tahu. Jadi ya Nabi ta naitaye Arab Badui majenne salah-salah jennena. Ya Nabi ta nopi pangulut Ali Ali adape ko mayolo. Madape pangulut Ali na padangi Ali Ali ajenne koyolo kotue cedena aga sana yaro nai Arab Badui. Majenne pangulut Ali corona fadecing jenne na yaro na Arab Badui tinatangani ro pangulut Ali majenne. Nabi say jarinna, nabi say timunna, nabi say ingatna, na sapu-sapu janggo na. Ya ko dega janggo tajara tasapuin. Ya. Napa Nabi say tapana jarinna letu sikuna ya. Nabi say mana ya ro? Madeceng. Maka din na Arab Badui. Wah. Salah-salangi ro na jenne ku kapan ro? Apa dena pakro na pegaw Ali. Maka dia ro Arab Badui madape lori Nabi ta ya Rasulullah. Pura ka den re majenne dena pada modele na jenne ku si bawa jenne na Ali. Kira-kira maga jenne ku suruh Allah Ta'ala. Maka dia Nabi ta ajenne ku pada carana Ali majenne. Itu gere na. Majenne ni kasi ro na Arab Badui ro na cueri pada batena Ali. Dena tersinggung carana Nabi tapaguri ro Arab Badui majenne pak. Padahal manasa salah-salah jenne na. Dena kada salah jenne musalai. De. Jadi salah satu itu ampena Nabi ta la yaksutul qalbi de na poji mapatasik ke ati. Ya. Jadi kalau ki contoh Nabi ta de tu na wedding itagur tawe ko tengana tawe de wedding tasik ke atin na tawe. Tasik ke atin na tawe namuni salah-salangi isaparengi cara na de na ipakasiri si tawe. Itu ampena Nabi ta. Yena tu ko morowali baru-baru tu mega tatale ko HP matanangi mapasampaja na tapangka nagajang
Weh, mana kan nagajang imange matanga mapasampanya pak. Magai latar belakangnya ada. Ternyata kasih iro loke gajang iro imange malewalada ni di patasik ke atinna. Sembarati padangi. Ia ko lewu ko masige nasang mujam-majamang ko masige aja mo lewu ko masige. Sa barak kasih mede. Law si masigi iro sandalana den atung ka menrei ko lantai na masigi saliwang nasa mana ka sandala mo penre ko tu cauni ro kapati amparang ti bangkulo masigi matangangi mapasampaja pa iman nale bangkuna nagaja pa inga masampajang yan ro waselena. Maka daniga salah itu magajange salah to ye nae magai na poje te patasik ke iatin na tawe. Jadi set di ampe kedo na paguruan nabita aja lalu mo poje patasik ke iatin na tawe. Itu konsep pak. Halo? Namo salah. Iya nanai makokoe kuninya mon kurang ajarana. Nasabak magai na poji patasik ke atin na tawe ko nasangi salah tawe. Wah salah cede na patasik ke atin na tawe, salah cede na patasik ke atin na tawe. Ya. Natania anana bawang. Namo pemerintah makokoy megatoni denis sengip pakalabi rayana. Iya nato na mega makokoy kajadian makasolang dituno ni kantor DPR kudu pandang. Maka solang-solang nanay magai nasaba yaro pemerintah megatoni denai sehargai masyarakat maka di masyarakat makurap penghasilan aja mau tulip pendrai pajak majoge ke kantor DPR terpas salah tunui kantor itu terjadi kerusakan di mana-mana magai dena ya pun na yaro sipak na nabita aja lalu mupoji patasik ke iatin na tawe. Itu namanya akhlak. Ajaran atau mak bicara atau lain. Mak bicara li sebola nih bawang. Biasa ya roh antara suami dengan istri. Denai sengisi hargai. Bu. Iya wenggarang ada naugi pak. Wenggarang angkayaro oko di kampungku toko adat. Tania toko adat pada makukui maka dia toko adat lumi bawi pakai lebih deh. Ya ropa nene tariolo ya kona suroi anakna na lomo bira ka siti ya ko jokai ro anakna de pana jokka anakna no biolo na aja mo gora wana endre ko di bulana abire selle ko yolo napa tuda ko na napa mo padam makada enobiki ambokku heti ya apa to nanay makoko de nagaga makoro ya ko isuro makada lomo bira ka siti de pana na tuipo lari ni napel latu ya wana denenge gora ni oh siti nobi ko indoku kurang ajar tidak ada sopan santun dalam keluarga pak ya roi di ada naugi pak salah satu keberkahan boleh di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu malariada sitonganna ampena Nabi Yaro nabita panguluta Khadijah yaro Khadijah bini pamulana nabita malada napakalabi nabita pa riwatun na puray po bini Khadijah egana li sebulana Khadijah pa tausogi yaro nabita de nang kanay iwireng kaca pole ribenina yaro kacay ninungi manato tawek de nang ka papakalabi na Khadijah. Itu Nabi disediakan gelas khusus oleh istrinya dia gagawat diminungi kecuali Nabi tak khusus utaneki bu angka madamwa gelas khusus na lakai tak gora mana nak ada dek gagah bu iya ro pangulutta Khadijah
denang kanapinong ilakain na dengan gelas biasa. Dapat sedia ngesedia ro kaca pak. Ya biasa ro katu kaca malupo-lupo ya. Itu gelas pak hanya untuk Nabi. Untuk apa? Untuk memuliakan Nabi. Papa kalabina benena Nabi. Talor Nabi tak. Itu kalau ada tamu pak, harus itu diangkatkan gelas khusus untuk suami diminum. Gelas-gelas yang lain untuk tamu itu dibedakan. Itu salah satu adat istiadat. Ya apa ini mako ko dega aga makoro dega aga pak. Nah ini penghargaan akhlak dari Nabi. Ya komelo kilolonga baraka. Nah itu. Bu. Ya bapak-bapak pale, bapak-bapak pamatin rumah bapak-bapak. Ya tuh pak. Ya komelo ki mak baraka waramparata. Poliata. Angka tu papa guruna Nabi ta makada yadainil mar'ah barakah. Yaro limana makun reye baraka. Kira-kira pak ya ko pura ki majama boleh agak sana matari magaji ki ibakatan ni gayolo beneta atau tidak? Bu, ya ko angka poliana lakai tanah pakatan niki gamana yolo? Nabakatan ni mana muki? Baraka ya tu bu. Jadi ya tu koloki ma baraka rumah tangga ta, ya ko angka gaji ta tapakatan ni yolo beneta. Napa ini akan makada hada barakah ye ya romakun raye desa nalai napa lisu pemang makada pura ni wakatan ni barakana ala pema pak paya konakatan ningi urane na makun rena balanca mana ni matu tujuannya itu mengambil berkah ya Nabi tamakada ye komelo ki ma baraka poliata pa ya ko pura ki terima gaji purai timba bere purai pabere asewe mancaji doi pakateni olo beneta baraka desa gaga itaro ko kantonge ipakatan ni manang baraka ya ko pura ni nakatening elo pemang baraka na memang mimelo yala itu sunnah. Maka da ustaz, feke ye carana ne ko nakatan ningi dena na leppe. Ini masalah. Itu. Ya lai barakana pakatni ro makun reye. Ya. Ya ko purani nakatan ning ibadan ni maka da aga melo ibalanca makna. Alen ni cede aja ya lima nangi. Apa kata makun la ilaha illallah ya ko angka poliana lakaina na desa je nakatan ningit na lamanang tapa magati lo matawapa ko pasae apa ya tu makun ya pak iya itu namanya apa pak penadinang ngomel ya ngamil napoje tu lima macam ni manre aro tu da manre ni telo itu namanya ngamil ngamol napoji mak balanca woe macene na loke mana pa badue ya tu lalu nata siminggue ya kuang kemakun rede na loke mata wapa ko basai menre tensi darana ya kemudian agapi ngomel ya makun reye ya apa namanya apa penadina ko timanan nai ite gare macerama ustaz e yolo na gosotoi mak gosip monri amakoni yolo Yaro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napaguru ki ampikedo di dalam rumah tangga ya ko angka poliat tanah senabita tapat katening yolo beneta untuk lolongan barakah na yadainil mar'a barakah dua itu lima nama kunri angka barakah di sana yareng ipakatan ni bawa maka da kupurani wakatan ni mo karawa manah alay me pemang
Itu namanya berkah. Ya. Terakhir. Apa mega ni wita si selle ni utuna tatong pura si kiri kanan kiri. Ya na wita capuni teloin andre mana na dia pernah latu cara marah. Terakhir. Oi. Ya, mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya acara ta ina paparaka ipong Allah taala nalitay pa masih narilolong baraka na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana